الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца дарс тун букӀаралдасан ккола Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамазул дарсаздасан 155-абилеб хӀикамалде щун. Гьеб ккола: ستر أنوار السرائر, Аллагьасила дол рекӀел нурал жал рахчана жиндир вализабазе, шайихзабазе, жинца кьурал анбиял-русулазеги батӀалъи гьечӀо, بكثائف الظواهر, ай загьириял хӀалаздалъун рахчанила гъол. Ай гъол гьарун, гӀадамазда гьоркьоб кваналеллъун, гӀадамазда гьоркьор жал кьижулеллъун, жал хьвадулеллъун, Суратул Фуркъаналъул 7-абилеб аяталда хъвавухъе, وقالوا, гъол мушрикуназ абунила, ما لهذا الرسول, цинги щибила гьав расуласе жинца дагӀба балев, гьасие щибила, يأكل الطعام ويمشي في الأسواق, жинца тӀагӀамги кколев нижецаго гӀадинан ва гьединанго жив базараздаги хьвадулев абунха. Ай, нижго гӀадинасев чи вугила, базаралдаги хьвадулев, цинги тӀагӀамги кколев, гьекъолев, чӀужу ячулев, ай, батӀалъи щибинавха. Гьелъ Аллагьас гъол нурал рахчанила, гъозие кьурал гьаб дунявияб, цинги жодор хӀалтӀи-пишаялдалъун. Аллагьас хӀакъикъаталда цинги бахчараб киниги рузман къуялъ бугеб сагӀатул ижаба, жаваб гьабулеб заман нилъеца цӀакъ бахъизе, ва гьединанго Лайлатул Къадр нилъеца цӀакъ бахъизе, ва гьединанго Исмуллагьил АгӀзам абун гьеб нилъеца цӀакъ бахъизе, гьадинанго Аллагьас вализабиги шайихзабиги жал балъго гьарунила, сунде гъол балъго гьарурал? Щиб жоялъе гӀоло гъол балъго гьарурал абунани, إجلالا لها أن تبتذل, жал кӀодо гьарун, тӀадегӀан гьарун жодор къадру-къимат хвеялдасан. Цо жо хӀакъикъаталда загьирлъараб мехалъ къимат букӀуларо. بوجود الإظهار, загьирлъи сабаблъиялдалъун жал гьечӀого рукӀине жодор къадру-къимат хвараздасан. Нуца халабе, хӀакъикъаталда канз, хазина жиб бахчараб жо букӀула, бахчанагӀан жиндир къиматги букӀула. Амма доб хазина дубе бан, гьанибе бан, гъубе бан букӀарани, къимат букӀинани гъолъул? Гьелъ гьаб тӀарикъат жиб буго бахчараб жо. Жакъасеб къуялъ ругел муридзабазул балагьаздасан ккола жодоца гьаб тӀарикъат гьаби витриналда лъулеб товарлъун. Гьединанго рекламалъун жодоца гьаб гьаби. Гьеб буго бищун кӀудияб гьаб тӀарикъаталде балагь бачӀиялъе ккараб сабаб. Мисалалъе босани, Узбекистаналда вугев заманиялъ, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандияс абула цо узбекасда, тӀарикъаталъул хабар ккедал, нужер шайих кивинха вугев абун. Гъос абула, гьедин букьа-букьарав чиясда бицулев чийищилев устар вукӀулевин абун. СагӀид Афандияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, гьес гьагъадинав вукӀизе кколила муридин абун. Гьаб тӀарикъаталда жаниб гьал чӀумалгицин цо гӀадиял чӀумал теха, кӀи-кӀи чӀумал гьалдал, гӀадамазда цере къватӀире рахъун гьаригицин, гьеб адаб те буго. Ще, жив щвараб бакӀ гӀадамазда лъачӀого букӀизе. Нилъер жакъа гьаб дуниялалъул агьлуялъул бихьинаб цӀуязул бахчараб жо букӀулареб киниги гӀавраталъул, Муридзабазулги жакъасеб къуялъ бахчараб жуго гьечӀин абуниги мекъса ккелар. Гьедин бейлищха? Бегьуларелъидал. Нижего КъулецӀмас ГӀали-хӀажияс бицараб ккола, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги. Жив Бахълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица витӀанила ижазаялъул кагъатги бусун СагӀид-афандияс. Доб кагъат букӀанила конверталда жаниб лъечӀого. Жинца доб конверталда жанибги лъун кьунила гъосухъе. Хадуб жинда кканила дос кьухъе, жинца гъобги кьечӀин, цущина адаб текканадайин абун. Жинца доб хадуб Бахълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадида бицанила, къуддиса сирругьу. Дос жинда абунила: «БитӀун гьавун буго, дир вас, битӀун гьавун буго, бахчун лъикӀин», – абун. 83-й год бу СагӀид-афандиясухъе изну кьураб заман. 83-й год гьеб ккола тӀоцебе ниж гьевгун КӀикӀуни дандчӀвараб заманги. Неца гьаб рекламаялъе бицулеб жо гьечӀо, неца ЧӀикӀав вугеб махалъго абулан, СагӀид-афанди къуддиса сирругьуясул шинельги тӀад ретӀун, диего реклама гьаби, гьеб дие позор бугин. Дов дуниял тун анани, дос дов шинельги улин, дунги дир погоналги хутӀиларищха? Ярагьулев чи жив вукӀуларо эбел-инсудалъун, тохонкьибилалдалъун, жинца жиндиего кӀудулъи балагьулевлъун, дол хвараб маха дос хияналъе хӀалтӀизабула, ще, доб балагьулаго, жиндие хӀакълъун щвараб гьечӀелъидал дохъ. Гьеб 83-абилеб сон изну кьураб заман, 86-абилеб сон цо Аллагьасул фазлу цӀубалдалъун ниж гьесухъе цӀализе ккараб заман. Хасел ниж кӀиявго цо рукъу жанив. Гьеб хасел цо рукъу жанив кӀиясго тӀамуниги, 86-абилалдаса хадубищ, 87-абилеб дур армияле ун хадуб амруги бачӀун, муридзаби къабул гьарура жинца, гьеб лъабго сон ижаза кьун вугев чияс цо къуялъ гьес дида дихъ ижаза бугин абичӀо. Дида гьесул кагъатги бихьичӀо, бихьана хадуб. Хадуб, муридзаби къабул гьарун, дун Сириялдасаги вачӀун хадуб, хадуб бихьана. Гьеб заманиялда жаниб дунги устар вуго, дихъги кагъат буго, щибго уп бичӀчӀулев гури. Гьединаб букӀана цебе муридзабазул тӀабигӀат. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, ниж чӀахӀиял муридзаби рихьараллъун гьарурал нижер районалда гьел дов заманиялъ гӀемерги рукӀана. Дара Мурадаса МахӀали абун, МагӀлиса Сурхай абун, гьединанго цо-цо дида рихьарал рихьичӀелха. Гьединанго Хьаргабиса гьитӀинав ТӀалхӀат абун, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьев нижеда вихьарав, ГӀабдулхаликъи МухӀаммад абун, ШагӀбан Дибир абун, нижехъ рукӀарал чӀахӀи-чӀахӀиял муридзаби ГӀабдулбасир абун, ГӀали-хӀажияв ва цо-цогидал, гьел гъозул гӀумруги тӀабигӀатги бихьараб заманиялъ жакъа нилъехъги балагьараб заманиялъ, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абизе гурони хутӀараб жо щибго гьечӀо. Щибго гьечӀо. Нижехъа ГӀали-хӀажияс абулан, цебе муридзабазул тӀабигӀат букӀанила, цо латӀифаялъ жиндаса цеве вугев чиясда цевеги вахъун как балароанила. Жиндаса цеве устарасухъе арасда цевеги вахъулароанила, ще, устарасухъе гъов цеве ккула, магӀнавияб куцалъ гъов гьасдаса цеве гьави гурищ ккулевха? Рекъараб букӀулищ? Жиндаса цеве гьавурав чиясда цеве гьитӀинев чи вахъизе букӀулила? БукӀуларо. Жакъа бугеб гьаб гӀун бачӀулеб молодёжалда лъалеб жо гьеб гуро бугеб. Лъалеб жо гьеб гуро бугеб. СагӀид-афандияс, къуддиса сирругьу, Расул ХӀамзатов вукъизе улаго нижеда абуна хӀалги щун, жив бищун хӀинкъулев жо бугила, дир вас, гьаб тӀарикъаталъул тарал адабаз гьаб тӀарикъаталдеги тӀарикъаталъул агьлуялдеги балагьал рачӀиялдасанин абун. Гьелъ нижеда абизе кӀола, исламалъул тарихалда жакъа гӀадинан балагьал рачӀараб къого букӀанадайин абун. Коммунистазул заманги бихьана нижеда, 90-е годалги рихьана, амма жакъа гӀадинан адабги гьечӀеб, хӀурматги гьечӀеб, букьа-букьараб гьабулеб заман гьеб буго, тарихалъ нижеда гьеб заман лъалар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жоялдасан. Ва гьединанго хъвадулеб буго хӀикамала: «وأن ينادى عليها بلسان الاشتهار», жиб машгьурлъиялдасаги цӀунунила. Щай цо жо халкъалда гьоркьов лъалеб махалъ къуйдаса къуйде гъоб щиб абулеб, къимат хулеблъун букӀ. Мисалалъе босани, цо шагьаралда ругелщинал ясаз буго гьабуниб жемчугалъул рахас балеб. Бечедал рукӀа, мискинал рукӀа, киназго балеб къимат букӀулеб гъолъул. Амма цо хасал гӀадамаз гурони балеб гьечӀони, хусусият Аллагьас хас гьарурал къимат букӀули? БукӀула. Гьелъ нилъеца гъоб тӀарикъат жиб сверизабизе бегьуларо цо киса-кибего рукъ бацӀцӀулеб тряпкадул мисалалихъ. Киса-кибего бейлищха? Гьеб нилъеца бегьуларо хӀалтӀизабизе. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан. Гьел Шурнубияс хъвалеб ккола шархӀалда жаниб: «يعني أن الله سبحانه ستر أنوار قلوب أوليائه», Аллагьасила вализабазул нурал рахчана. Гьел нуралги, гьел ругила жодоца хӀакъ гьабураб жо. «وهي ما تحققوا به من العلوم والمعارف», гьеб бугила жодое хӀакълъараб жо. Аллагьасул рахъалдасан ругел гӀелмабасанги лъаяздасанги. Аллагьасе рахчанила «بالظواهر الكثيفة», ай хӀалаздалъун жал жинде рачӀулел кин? Кин бахчараб? Гьав вуго цӀулал устар вуго гьав. Амма Аллагьас анваразул цӀезавурав чи вуго, цӀулал устар абулеб пишаялъ вахчун чӀарав. Гьав цуяв вуго, мисалалъе босани, гъодинанго кӀудияв вали анваразул цӀурав. Амма вукъарухъан. Абунани цо гӀадамазда, гьадав пуланав чи рагӀули нужер русулъ, гьев кинав чийин абуха. Доз абула, цо вукъарухъан вугилаха дова. Гьал цояз абула, цо вехь вугилаха дова. Гурищха? Гъозда гъов лъалев гьечӀо Аллагьас гъосул анварал рахчун вуго вехьлъиялдалъунги, вукъарухъанлъиялдалъунги, цоги-цоги хӀалтӀудалъун бичӀчӀулев гури. Гьелъ гъодинаб гӀемераб Аллагьасул ракьалда бугеб низам буго нилъ нахъ гӀунтӀулареб. كما تقدم في قوله, нилъеца цебехун бицунараб ккола 108-абилеб хӀикамалда Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул: «سبحان من ستر سر الخصوصية», гьев Аллагь жинца гӀицӀавулила цогидаз гьарулел мекъиял сифатаздасан, жинцеб валилъиялъул сирру балъголъи бахчарав загьирияб инсанияталъул сураталдалъун бичӀчӀулев гури, вехьлъиялдалъун букӀа, къадахъанлъиялдалъун букӀа, цӀулал устарлъиялдалъун букӀа, гурищха, букӀараб цогидаб жоялдалъун, гьеб жинца бахчараб. وإنما ستر هذه الأنوار, Аллагьас гьал нурал рахчаралго, гъол загьир гьари хӀакъаб букӀигун цадахъ щейила гъоб, لأجل صونها عن أن تبتذل بسبب وجود الإظهار لها, гъол загьир гьариялдалъун жиб къимат хвараблъун жиб гьечӀого букӀина. Дун гьитӀина махалъ устарзабазул суратал, хел чӀахӀиял муридзабазалъале. Устарзабазул суратал рамкаялда жанирги лъун къадалда чӀвалан, гурищ хал чӀахӀиязда лъалеб. Гьадалда тӀаса нахун катмил ханги биччан букӀулан, букӀулан гури. БукӀулан. Жакъа нилъер Катмилхан кин букӀулеб? Гьас дубе балагьизабуна, дос гьаниб балагьизабуна, дов цуяс дубе балагьизабуна, гьав цуяс гьаниб балагьизабуна. Гьав цо мункирасухъе ккана, доб цо муташайихасухъе ккана, гьаб базар хӀана, гурищха? Щибха гъолъул кколеб? Гъолъул ккола нилъеда цо лъикӀаб жо гьабулел ругилан кканиги, гъолъ къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде къимат хулеб букӀула гъоб жуялъулха. Нилъеда ккола гъоб къиматин абун, амма гъолъул гьайбат хула. Гьайбат хула. Ще? Букьараб жо жиб-жиб къуйл бихьулеб бугунани, доб жо ккуни гъира досул букӀуларо. БукӀинищха? Гьелъго нижер кӀикӀун арамахалъ ахбазанги бусун, УхӀлире, КъулецӀмаре, Ахкентале, доб ахбазан гьечӀеб, доб бихьичӀеб бакӀалда ругел гӀадамаз доб ккулеб бихьарамаха нижергогицин аппетит бахула доб ккунех. Гьел жакъа къуялъ нилъ руго нилъецаго къимат хвезабулел чих. Къимат хвезабулел чи. Щеха гъодин бугеб, щегурелъидал жагьилал рукӀиналъ. ГӀелму гьечӀолъиялъ. Дур хӀужжа щибин цӀехезе бегьел дида цуясха, мун гӀемер гаргадулев вугин абизе бегьел цо дав фанатичниясги бегьиларищха? Дир хӀужжа гьечӀого дун вукӀинищха гьабщинаб махалъ кӀалъалев вугев чи? Ал-Имаму ШагӀранияс Минаналда хъвалеб гьадинаб рагӀаби, 197-абилеб страницаялда. «ومما أنعم الله تبارك وتعالى به علي», Аллагь жиндие кьураб нигӀматалдасан буго, «محبتي للتقليل من مجالسة الأكابر كلهم», кинаниги чӀехӀе-чӀехӀиял гӀадамалгун гӀодучӀчӀе дагьаби. «من العلماء», гӀалимзабасан, «والصالحين», рехсулеб буго цоги-цогидалги. Щиб абун? «خوفا من وقوع في الإخلال», адаб тараб жо ккечӀого букӀин. «بواجب حقهم», гъозул хӀакъалъулъ. «لا لعلة أخرى», цоги гӀиллаялъе гурин абун. Гьел Сайфулла къадияс хъвалеб ккола, жиндир бищун ракӀ бухӀулеб жо бугила, устарзабазул муцӀикӀалтӀа эхетун араб заманиялда хадуб хӀажат гьечӀого. ХӀажат гьечӀого. Жакъа нилъ гъураго эхетун, гъураго эхетун рукӀула, чангиял чай гьекъун гьарун гьадинан цо петералъул будка гӀадин вобги ккун. Гьеб букӀарасда лъалеб жо бугех. «فإن حقوق الأكابر», чӀехӀиял гӀадамазул хӀакъал, «يعجز أمثالنا عن الوفاء بها». Нилъ гӀадинасел гӀадамал, ШагӀранияс абулеб жо хеб, нилъилан нилъ гуре, гъов живгоха, нилъ щал вукӀин, нилъ жуго гуречихъ. ГӀажизлъуйла нилъ гӀадинасел гӀадамал «عن الوفاء بها», гьелдалъун къутӀи тӀубазабиз, гьезул хӀакъ тӀубазабиз. «والقاعدة» бугила, гьаб нилъее къварагӀараб жо. «أن كل من كثرت مشاهدة الناس له», кинавниги чийила гӀадамазда жив вихьи гӀемерлъарав. Жакъа вихьана, метер вихьана, сейса вихьана, гьанив вихьана, дува вихьана, гъува вихьана, «هان في العيون», гӀадамазул берзукь гъов гӀуду-гӀудуве, гӀуду-гӀудуве, гӀуду-гӀудуве ине вукӀулан. Нуца халабе, гӀагарлъиялде тӀадегицин ну цо муцӀуда жани цо нух арамахаги, жиб-жиб къуйл арамахаги батӀалъи букӀули? Я. БукӀинарищ? Гьеб буго гьанисан лъазе кколеб. «ولذلك قالوا», гьелъие гӀоло абуна, ШагӀраниясул рагӀи буго гьаб, «أقل الناس نفعا», бищунго пайда дагьал чи, «بالشيخ», устарасдалъун, «زوجته», гьесул чӀужу йиго. «وولده», вас вуго. «ونقيبه», гьединанго гъосул гъува хӀалтӀи пиша гьабизе вугев чиги вуго. Ще? «لكثرة مشاهدتهم له», гъозда гъов гӀемер вихьулев вукӀиналъ, «ووقوفه مع ظاهر بشريته», гъосул загьирияб инсанияталъул сураталда гъол чӀунги рукӀиялъ. Гурищха? ВачӀулев вихьана, ана вихьана, гъува вихьана, дува вихьана, дов цуя вихьана, гъов цуя вихьана. Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимас абуна, цо устар цоги устарасухъе арама, довги рукъу ватичӀого, Довги рукъу ватичӀого досул чӀужу ятуниго рукъуй. Устарасул щиб хабу, устар рукъу вугевищин абураб маха долъ аму гьечӀин, ун ватилинха жиндиего муридзаби ралагьизейилан бичӀчӀулев гури. Цоги устарасул чӀужуялда дуца гьаб какичурин гурони, щейин гьаб квен гьабулареб абидал долъ, какичури гьечӀо, цагъурал жанадин квен бахъун буго, гьанжеги бусейинамха. Гури вугевха. Оди-одина жо букӀула. Гьелъ нилъеда бихьула, эбел-инсул къимат лъималазе букӀулар гъол хун гуруго. Гъол хун гуруго. Импортни, гъол эбел-эмен импортни лъугьула хун хадуб. ХвезегӀан импортни рукӀули гъол. Гьебмаха иссуца абуна, иссуца абуна, иссуца абуна. Иссуца абуна, иссуца абуна, гьеб букӀине бачулеб жо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. دون الوصول إلى معرفة قلبه, рекӀеде балагьи гъоб бихьи гъозул букӀуларила, وما فيه من الأسرار, досул асраралги, жаниса нуралги, والمشاهد النفيسة, гьединанго багьа тӀаде-тӀадегӀан гъосул магӀнавияб хӀал, батӀинаб хӀалги бихьи гъозул букӀуларила, загьираб гурони бихьуларого букӀун гъозияв ахирал лъугьула ва рукъу жанив вугев цо хӀалтӀухъан хӀисабалахъ. Гьебго жо лъугьула муридзабазеги, хьвадарана рачӀана, хьвадарана рачӀана, хьвадарана рачӀана, хьвадарана рачӀана. Гурищха? Цебе дин гьукъараб заманаялъ чанги устарас муридасе таважжугь гьабулеб букӀарав базар къутӀун улаго, хӀукуматалъул контроль букӀиялъ дов заманаялъ дандчӀвазе рес гьечӀого, домаха базар къутӀун гьабулеб букӀараб таважжугь миллион нухалъ асар бугеб бу жакъа къуялъ. Нилъее цинги гьарулел таважжугьазул асараздасаги бичӀчӀана гури. Гьеб нилъеда жакъа къуялъ бичӀчӀизеги гьединанго лъазе къваригӀараб жо. Цоги ШагӀранияс хъвадулев ву, щайила рузман къуялъ минбаралда тӀаде хутӀба гьабизе вахизегӀан цеве гъов имам хасаб рукъу жанив вукӀулев, тӀухьдуза гъодин хъван бугеб гъува вукӀинила гъов, как ахӀидал вачӀун гьабилила хутӀбайинам, щегурелъидалила. Гъов как ахӀизегӀан цеве гъувеги вачӀун, минбаралда тӀаде вахизегӀан гъувеги вачӀун, гъов гъолгун кӀалъа-бацан, велъа-вуххунги вукӀун, хадув минбаралда тӀадеги вахун, гъоз хӀинкъи кьулема, айюгьаннасин абун, гъоз абулеб гьабсагӀат щугумин, цо нижгун велъанхъилев арав чи вугиндав, гьасухъ балагьинам. БичӀчӀулев нужеда? Асар йохъилах. Гьелъ нилъ ругьунлъизе къварагӀун буго нилъее асар букӀулеб жуялда тӀадха. Асар букӀулеб жуялда тӀад. Ушкулалде лъугьи цо жо буго, ушкулалъул программа, цӀалулеб къагӀида, гурищха, гъолъул адаб, гъуве иялъул, вачӀиялъул, цинги низам цӀуни. Гьеб жо гьечӀелдаса нахъе школалдасан чиясе лъай щвезе рес бугеби? Кида уцин гьечӀо. Улев вуго школалде, жакъа цоясулъ вагъун вачӀана. Улев вуго школалде, метер цоясул къацандун вачӀана. Улев вуго школалде, метер цинги цо нарушение гьабун ушкулалда эбелги-эменги ахӀана гъуре. Гъодинан гъов чи анцӀабилеб классалде вахъараб мах академик вахъулев гъосул? Я. Вахъуларо. Неца мисал бачулев жакъа нилъ ругеб магӀнавияб хӀалалъеха. МагӀнавияб хӀалалъ. Гъов цинги ва школалдаги вукӀулев бос гьавун, ахиралда цинги школа лъугӀараб маха гъов вукӀула цо щуйлаза цӀаларасул кабинетала цебе бугеб, цинги хӀапуллъунха, гъос букьукь-кьукь гьавулевха, бетӀер гьечӀеблъидал асулха. Асул бетӀер гьечӀеблъидал, гьеб гъов вукӀула бетӀер бугес хӀалтӀизавулевха. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ ругеб бакӀалдасан. Хадуб хъвадулев ву. وإنما ستر, гьаб цӀалана нилъеца, أو ينادى عليها بلسان الاشتهار، فإن في ذلك نوعا من الاستخفاف. Гьелъулъила цо гъоб жо гӀудубигӀан гьабиялъул навгӀ бугила, тайпа бугила, гьеб жо гӀудубигӀан гьабих. Къиматаб жо бахчараб букӀулила. Къиматаб жо надираб букӀулила, цени жоха. Эхъав кица-кибего тӀибитӀиги, цинги букьу-букьухъе бамачиги. Гьеб бугила щиб жо? Гъоб цо гӀудубигӀан гьабиялъул гӀаламатасан. الاستخفاف بها. ولذلك ترى أهلها, гьелъ дуда гъолъул агьлу бихьула, يبخلون بها, гьелдалъун жал бахиллъулел, يبخلون بها إلا بالرمز والإشارة, ишара рамзалдалъун гурого гъоз гьадинан тӀатун гъоб гьабуларил. ГӀиракъалда тасаввуфалъул бицулаго 10-15 хадув чиясдаса цӀикӀкӀараб мачӀезе туланила гъоб. Ще, агьлу гурел чагӀи цӀикӀкӀанин абух. Агьлу гурел чих. Гъозе щиб гъоб бичӀчӀило агьлу гурел чагӀазах. Жакъа нилъеца агьлу гурелзухъе гурони гъоб гьабулеб гьечӀеблъидал. Интернеталдасанги, дубанисанги, гъубасанги. Гьелъ гьабулеб жо гӀелмияб куцалъ букӀизе ккола. ГӀелмияб куцалъ букӀизе кканани, къасе къачӀечӀого хуласату адаб цӀализе ккола. РекӀехъе лъалан цере рукӀарал муридзабазда хуласату адаб. РекӀехъе лъалан. ТӀухьдулги домаха рукӀичӀо квералъ хъвазе тӀамулел хасал гӀадамалги рукӀана. РукӀана гури? РукӀанах. Квералъ хъвазе гӀадазе кьун мухь харжги, цебе доб заманиялъ мадрасабахъ цӀалулел рукӀарал, гӀелму нухда хутӀарал чанги хатӀ лъикӀал гӀадамал рукӀана, гъоди-гъодинал муридзабаз кколел жодоего тӀехь бугониги, щиб бугониги хъвазех. Гьединал хъварал тӀухьдул гӀемерал руг, хъварал тӀухьдул гӀемерал руг. Жакъа нилъер кьабун вуго букьанагӀан, цӀалулел чи гьечӀого руго. Гьелъ гъов цӀаларав чиясул лъай батӀаяб букӀула. ЦӀаларав чиясул бичӀчӀи батӀаяб букӀула. ЧӀехӀиял муридзабазда гьоркьов гӀунги гьечӀунани гъозул тӀабигӀат бусизе. ТӀухьудасан гъобги цӀалун гьечӀунани, киса гьасда аб лъалеб, лъазе рес бугебила? ГьечӀеблъидал. Гьеб мехалъ гьабулеб жо букӀула гьагалдасаги гьагаб, ахӀмакъалдасаги ахӀмакъаб, тухалдасаги тухаб, тасаввуфалъул агьлу гуреб, тасаввуфалъул гуребгицин агьлу ад белъанхъулев. Гьедин вукӀизе бегьуларо мурид абулев чих. Гьедин вугунани, нилъеца гъоб тӀарикъат абулеб жоялъул кепкил бакӀалде ккезабула гъоб, къимат хвезабула нилъеца гъолъул. Гьелъ абуна: «ولذلك ترى أهلها يبخلون به», гьелъ дуда бихьулел гъолъул агьлу гъолдалъун барахщаралха. Абулеб жоги ишараялдалъунгуни абулареб, أدبا مع مولاهم, Аллагьгун цадахъ жодоца адаб цӀунух. Аллагьгун адаб цӀунун. وصونا للنفيس ما خولهم وأعطاهم, Аллагьас жодое кьураб багьа тӀадегӀанаб жо, жододе тӀамун тараб жо гьеб цӀунунгих. Гьанже нужеца хал гьабех, жакъа нилъехъе Аллагьас багьа тӀадегӀан гьабун кьураб жоги, тӀамун тараб жоги нилъеца цӀунулев вугеви? ГьечӀеблъидалха. Жаниш дудах. Я бицулеб каламалъулъ гуро, чурукалдаса чурукаб букӀа гъо бицулеб, рикӀкӀулеб букӀа цоцаде. Я хьвадиялъулъ гъоб гьечӀо нилъер, я адабалъулъ гъоб гьечӀо нилъер. Кин нилъеца гъоб цӀунилеб? ЦӀунизе бугебиле? ГьечӀеблъидал цӀунизе. Гьелъ нилъ рукӀине ккола, нилъеца бицун гуреб, нилъ рихьиялдалъун гӀадамазул гъолде къас кколелдасан. ГьецӀадаса ХӀамзатил рагӀи буго, щибаб жо гӀемерлъанагӀан гӀадат буго учузлъулеб. ГӀемер гьабуна, гӀемер гьабуна, гӀемер гьабуна, гӀемер гьабуна. Гурищха? Гьанже муридзабазул адабалдасан кколаро дун, цо пуланав устарасул мурид вугунани, дов Цоги устарасул муридас жиндирго устарасул сурат дихъе битӀи адабаласан кколеби? Я дица дун вугеб тӀарикъаталъул дир устарасул сурат дов цоясухъе битӀи адабаласан кколеби? Кколарелъидалха, ще? ТӀарикъаталъул основабасан ккола рукьи букӀи, гъолъ рукьи цӀикӀкӀизабизе бугеби? Мисалалъе босани, дир чӀужуялъ битӀулеб буго нужер руччабазухъе дир сурат, цо берцинго чӀухӀун махъан. Нужер руччабаз битӀулеб буго дир чӀужуялъухъе нужер сурат. Адабаласан кколеби? Я. Кколарелъидалха, гьеб жо яшавищ буго? ГьечӀеблъидал. Гьеб жо лъазе ккеларищ? Гьелъ нилъеца гъол хӀудудал цӀунунгутӀи. Адабияб рахъалдасан рикӀкӀалъи. Гьеб ккана цаба къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде, пунцӀун, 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 ахиралда щвараб бакӀ. Ахиралда щвараб бакӀ. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги лъазеги къварагӀаралдаса. Ахир гьабун, неца нужер цӀайла Сайфулла Къадияс мактубаталда хъвалеб жо. Щай тӀухьдул, нилъеца, нилъего къварагӀараб жоги босун, къварагӀичӀев нахъе рехизе тараб жо гуро гьалугех. Дол цо-цояс хӀадис кинги жо доб букьараб босана, букьичӀа нахъе рехун тан. Сайфулла Къадияс хъвадулев къуддиса сирруяс: «ФагӀлам, я ахи, дуда лъайла, дир вац, акъамакумуллагьу тагӀала гӀалал мушагьадати ллати турису мукалама». Аллагьас мун чӀезавеги мушагьада, Аллагь вихьулеб макъамалда магӀнавияб куцалъ, гьелда нахъ Аллагьгун магӀнавияб куцалъ кӀалъай мунажат гьале мун вачулев. Анна фи замани су, нилъ ругила квешаб заманиялъулъ. 100 соналъ цебегух. Ла юмкину аль-вусукъу гӀала нуфусина, нилъерго напсазда бужизе бачӀуларев. Нилъедаго бужизе бакӀ гьечӀеб. Фадлан гӀалал гъайр, цогидазда кинила буржулел, нилъедаго буржизе кӀолареб бакӀалда ру. Ва къад къала садикъунал, тасаввуфалъул нухалда садикъунал хӀакълъунго дагьлъана. ХӀатта ла нара мингьум ахӀада, нилъедел садикъуназдасан цониги чиги вихьулев гьечӀо. Нилъер жив-живасда ккола жив садикъин абух. Жив-живасдах. ХӀатта сара бихӀайсу, лъугьинеги лъугьанила гьеб куцалъ, лав къала ахӀадун, цуяс абунани, касуратил бидгӀа, цӀикӀкӀана, ва загьабати тӀарикъа билкуллия, тӀубараб куца тӀарикъат гьалин, тӀарикъат гьечӀин абунани, ла сагъа лагьу ан якъула залик, гьедин гьесие гьеб абизе бегьулеб бакӀалде ккун бугила хӀал. Жакъа нилъ ругеб хӀал бихьани щибилан абила? Я. Гьеб тӀарикъат киб бугебилан абуни? Гурищха? Щиб жо гьеб? Киб гьеб бугеб? Бихьизабеха тӀабигӀат, бихьизабе гӀамал абуни щибилан абилеб? Я. Абу Сайфулла Къадиясул рай. Аллагьумма нагӀамила, иннал фитната гӀаммат мин гьаулаил жугьала, гьал жагьилзабасан фитна гӀамлъанил. Аллазина, гьединел гьел, якъмагӀуна асаса гьази нисбатил гӀалия билкуллия, тӀубараб куца жодоцаб тӀадегӀанаб тӀарикъаталъул нисбат бахъулел руг. БизагӀмигьим аннагьум муаййидун, жодоца дагӀба бан жал гьеб щула гьабулел ругелин абун, батӀа-батӀиял жал тӀарикъаталде цӀикӀкӀизарун гурищха? БатӀа-батӀиял жал гьарун. Ва ла райба анна гьаза мин ашратӀис сагӀа, щаклъи гьечӀила гьаб ахирзаманиялъул гӀаламатасан букӀин. Ва анна касратал муридин, муридзаби гӀемерлъи мин тилкал ашратӀ, гьеб ахирзаманиялъул гӀаламатасан бугин абун. Щай ахирзаман, хвараб заман. ХӀакъикъаталда мурид абулев чи ккола гьимматги бугев, кӀварги бугев, ижтигьадги бугев, цӀакъ бахъиги бугев, Аллагьасукьаги хӀинкъулев, къасе вахъун гӀодизеги гӀодулев чи гурищха кколев мурид? Гьанже хӀакъикъаталда къукъаби-къукъаби нилъер лъугьараб заманиялъ гьал сифатаса гӀицӀаб, ахирзаманиялъ гӀаламатасагуни цоги жо абизе рес бугеби? Я. ГьечӀеблъидалха. Лима аннагьум يثبون إليها وثبة الأسد على الفريسة, дов чаналдаде гъалбацӀал гӀадин кӀанцӀуначӀулал тӀарикъаталде, ويكتفون باسم المريد فقط, цохӀо мурид абураб цӀаралдалъун гӀейги гьабулел. ЦохӀо муридха. Гурищха? Дунха мурид вуг. Гьан щиб хос дур гӀамал? ХӀалал-хӀарамалда кьу батӀалъи гьабулищ дуца? КӀал-мацӀин хӀавасал цӀунулищ дуца? ЧӀехӀиязул адаб бугищ дур? Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъулъ рукну-шартӀ убай бугищ дур? Фаризаяб жо лъазабун бугищ дуца? Ккеларищха? ЦохӀо имамас лъалараб гӀоларелъул какил арканалги шурутӀ жив чияс лъазе кколеб жо буго. Бугищ лъазабун? ЦӀехез бегьилари? Я. Бегьулелъидалха. ويظنون أن ذلك تجاوز من القنطرة, гъоздаги кколила гьеб жуя цохӀо цӀара жал сираталас улин абун, гьайгьат, кисайилан. Устарас русун дур алжаналъулъ уна. Машааллагь. Цинги дов хулафалги цогидалги хӀинкъарал щибабиз. АсхӀазар рукӀун цадахъ. Ле, цо кӀиго тӀарикъа тӀухьуда цо жо бугел ягам Канада богъобги хьвадизе бегьуларо ас. Миллион буго гъолдасаги хӀинкъи кьулел асхӀабзабиги ру хӀинкъара доб щивда бихьулареб. Доб бихьизе бегьилари? Я. Яги Къуръаналъул аятищ духъе бачӀун буго гьедин, яги аварагасул хӀадис биш буго къатӀияб гьедин, гъобги гьечӀеблъидал. Гъобги гьечӀеблъидал, гьедигӀан нилъеца игӀтимад гьабиз. Гьайгьат, кисайила, إن الله مواقف. Гьелъиейила, гурищха, гьеб сират бахиялъе чанго бакӀал ругила мавакъифал. ГьедигӀан бигьаго бахулеб жо бугеби? Кида уцин гьечӀо. Просто щетӀаца мех-мехалъ внушение гьабула чиясе. Внушение. Долго салафиязе гьабулеб киниги цо кӀиго Къуръан хӀазги лъазва, дудаги ШафигӀиясдаги кьу батӀай щиб бугеб. Гьанибехун ав цоясеги цохӀо тӀарикъаталъ лъугьанила мун. Ай, дунха цӀунаро, чадин мусул алжаналъулъ гьезул. Машаллагь. Я, бигьаго гьечӀи? Цинги дол хулафаалги, асхӀабзабиги, алжаналъул рухел бицарал асхӀабзабазул хӀинкъиги, добги, добги, доб чи кибе рехилев? Рехизе бакӀ гьечӀелъидал. Нилъ рукӀине бегьуларо, ражаалъул жалаздалъун ккуккун, хавф кӀучараллъун, хавфалъ хӀинкъизарун, ража кӀучараблъунги. Нилъ рукӀине ккола, кӀиябго хӀалтӀизабун самолеталъул мисалалда кӀиго кваркьида буржулел хӀинчӀалъул мисалалда ружулел. РукӀине ккеларищха? Гьеб кинабго рекъезабизе кканани гӀелмуги лъайги къварагӀула, дов гӀелмуги лъайги вегун рукъовги вукӀун, добги чиясе бачӀинищ? Гьебги бачӀуларо. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацал. Жакъа къуялъ къварагӀараб жо гьеб буго, ихлас бу жакъа къуялъ къварагӀараб жо. Диналда нахъасан фаваидал дунявиял хӀасуллъараб мах лъугьараб базар буго гьаб. Коммунистаз къакъалеб махалъ, гьал базразул 0-лъа 1 процент букӀичӀо. БукӀанищ, АхӀмад-хӀажияв? БукӀичӀо. Коммунистаз къакъалеб мах. Гьанже гъоб динияб рахъалдеги хъулухъалги рачӀана, цӀаралги рачӀана, гӀудилаго чанго чи хвараб заманиялъ хӀежалде ине щолар руго, лъалида жаниб щущунуха гӀумрабазе, хӀежабазеги инеги щвана, гьеце цогидабги щвана. Гьеб махалъ рес букӀуларо ананият бижичӀого. Ананиятха, дун, дун, дун кинавго вахъичӀо. Амма нахъеги абулев, тасаввуф, тасаввуфалъул тӀухьдузда жаниб рехсухъе, жакъа нилъеца гьабулеб сураталда бугеб жо йохъ. Бугеб жо гьечӀо, бичӀчӀулеб ружада. Хьвадиялъул рахъалъги, гӀамал-тӀабигӀаталъул рахъалъги, цогидал рахъалъги. Кинха дица гьав абилеб бугин абун, гьабсагӀат 100 проценталъул хал гьабураб маха букьараб машгиталда 90 процент букӀула херал гӀадамал. Херал гӀадамал. Гьагъа молодой суета абулев чи гъура рукӀуларо гъол, гъол кьижун бусада рукӀула гъол. Букьарасда лъала. Букьарасда лъалеб жо бугеб. Нилъер дагӀбади къацан дигуро къварагӀун буго, нилъер къварагӀун буго гӀамал бихьизабизе. Неца кидаго абула. Гьазги бихьизабе, дозги бихьизабе, долцуязги бихьизабе, хасго рогьалил каказдеги рачӀун, мунафикъин абураб цӀар аварагас жодода чӀвараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жодода чӀвараб цӀарги бахъун нахъе. Гурищха? СахӀихӀиял хӀадисаздалъун жиб чӀараб. Гъобги бахъун бихьизабе. ГӀилмиял дарсазе рачӀа. Гурищха? Лишний жо тун Аллагь рехсе, хӀарал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьабе, ва цо-цогидаб гьабе, гьеб жоялда абула тасаввуфинав. БичӀчӀана гури. Цинги гьанибехун гьаз хӀадис бицана, бетӀер гӀадал гьабуна, гьанибехун тасаввуфалъул бицана, бетӀер гӀадал гьабуна, куду бусизе гӀамал цунигиязул гьезиги гьечӀо, я дармилъ гуро, я къутӀи-къаялъулъ гуро, я цоги жоялъулъ гуро. Цинги нилъеда лъазе ккола гьединан биххичӀеб дин цоги жоялдалъун биххизе рес буги? Я интернеталда жаниб цо-цо хъвалеб батула, фальшивый диналъ атеизмаялъ гьабичӀеб зарал гьабулин обществоялъ. Фальшивый диналъха. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо фальшивый товарлъун, нилъ рукӀине ккола нилъеца хӀакъикъат хӀакъ гьабулелъун, нилъ нилъер мурадалде щвезе нилъее букьанани. БичӀчӀана гури. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулев ву. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.